Rohingya Muslim TV. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ar Rohingya Advisors Group, ken asó, bála asó né? Allah ye dase beggúnore bála tuuk, hálunore bála tuuk. Hoddin ói zargói. Bormaye Rohingya dibo. Moge dase Yakkai Muslim no dibo, tenda piya goillo. Ehón Moge dase Yakkai Muslim dibo. Kodukkun maramari bonibo, kodukkun Borma Muslim bonibo, bútaiye Rohingyar zat, Rohingyar bongco. Te húci government kunna? Mog ne? No. Government kunna? NUG ne? NUG ye añárare kotol goijjé de. NLD party ne? Suu Kyi government ne? No. Government kunna? Hái duiyottí loti military. Maiddottí 10 bosór kélailo. Hé? Tarfore añárar fore genocide ói giyói, 2012 loti cúru gorí 2017 mazé last. Ehón Rohingyare Bangalir fuain ókkole genocide gorér kemot. Bangali fulir loi miyaloi. Bangala fulir loi miyaloi. Bangalar bongcoye, Arkanor Bangalar bongcoye Rohingyare genocide gorér kemor bútore. Ar Bangala bongco ókkol Bangalar mazé party banai, 25 bosór zindigi gorí, dece bidecot ói, Bormar dalal boni giyói. Kissim kissim party boner. Foisalla, zat furar. Yá kemor mazé gúmottí tán báiye goi, hono bidecor lidarore ana no sai, lidar kemor bútore. Macallah. Ehón añárar lidar hottí baiccí? Gorónat de kemot. Gorónat kunna? Zine niki jihad gorér zobinolla. Hijrot kunna? Kemor bútore. Girós boribo de kunna? Rohingya, Bangalir foinno. Ere Bangalir foinno ókkol kissim kissim mamala ókkol fúna zar. Ó ki hoó? Ere mazé election ulustul gorér. Ó Rohingyar bongco ókkol, 2010or mazé Bangalir foinno ókkole Tongko córe loi dúkka diya báiye. Akérir mazé dúkka loi feli NVC der tók de dase lal kard dibo. Ín beggún Bangalir dalal ókkole goijjé dibo. Zene ki loiddo kuzole MP ókkol, are Bangalir foinno ókkol. Rohingya no to. Rohingya da sada sida Rohingya ókkole bát goinna hái faille óiye buli hoi. Biya gorí gorí gúnde boi táibo, Bangalir foinno ókkol elómdar boni zagói. Ematte Bangalir foinno ókkole ki goré? Kuppar loi join ói Rohingyare dalali goré, besa kina goré, óucók goré. Ín Rohingyar feca. Hoini? Ehón dórborair, hoóde Rohingya dibo. Te Borma governmente Rohingya di félai dile fura giyói de ni. Eddu sollor follor eddu matá no foretto. Government kunna? Military. Military governmente Rohingya di félai dile fura giyói, khalas. Abar ta CCA goribo, talak goribo, Rohingya dibo. Te ín no de hotá. Te ki gora fore de Rohingyattí? Na, election Rohingyattí no lager. Rohingyar case ICJ t world or mazé. World or faisala loi Rohingya bana foribo. World or loge agreement gora foribo Bormar government ottí. ICJ r mazé approve gora foribo Rohingyar namore. ICJ-r mazé faisala ówa foribó Ruáingar kes, ó Ruáingar boinca, Ruáingar lidar ókkol, zarar ki? Koriyar bút, Ruáingattú ki óiye bút, Ruáingar kes ICJ-t, ICJ-r mazé faisala no óile, Ruáingar juan ókkole fait gorér Arkanor zobinot. Aiyó, beggún ARSA bano, baijjai baijjai, Bormare, Borma militerire bair gorí do. Borma militerir hono hók nai, Ruáingar zobinot hono Mogor hók nai, hono dalal ókkolor hók nai, hono lidar ókkolor hók nai, hono munafek dalal ókkol, lidar ókkol, inor hók no Arkanor zobin. Aiyó, Bormare baijjai edde bair goríbolla kucíc goró. Ruáingattú hono elekcon no lager, Ruáingar kes ICJ-t. Ruáingar kesor faisala Bangladec government. Giros Bangladec government. Ze uggwá government uçíbo uçók. Ehón Bormar dalal ókkol state government Bangladec loi fongói. Bangladecor fulic loi, fulic loi, border fulic ókkol loi, tuáñra Ruáingare hardom maror, karor. Hókkani, Robbani Ruáingare. Hono dalal lidar ókkole Bangladecor governmentore bisar diyé de nai. Añárar kam juddó gorí Arkanor zobin azad gorón. Zetolot altupi no gore. Duniyar ami Ruáinga buli ói gosái diya foribó. Hono Bormaye Ruáingar dedde yiánor uza gosi no faijjum añára. Tar kes, Arkanor kes, ICJ-t faisala lowa foribó. Dorbar goribe, goribe. Hóde militeri Ruáinga der, uite hóde Moge hóde yaka Muslim der, uite hóde maramari der, uite hóde Borma Muslim der. Ki cót gori feliba né mane? Ki añára no buzir de? Beci buza fodde niki? Guribe, guribe. Atte ekkán di, approve loi. Kingdom of Arkanot bitti tai. Oma saidde tate ematta solor, solor, solor gori. Haire assus. Maf gori diyo. ARSA bana na. Baijjai de Bormar tele militeri ne bar gori dibella. Hé? Kore dalal hodune tate foitte na, añárar ma boinore mari fare. E dalal inore juddó gori furai felibella kucíc goro na. Buzi fariba acá gori amar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.